АллахӀан бу хастам. Стигланашкахь ду шуна рицкъа, иштта шуна чӀагӀвайнарг а. Белхало балхара дӀаваьккхина, хӀунда аьлча хьаькам оьгӀазвахана реза воцуш вара цунна. ТӀаккха хӀара миска холчу хӀоьттина гӀайгӀане ву. Оцу пекъарна ца хаьа, цигара цуьнан болх дӀабалар АллахӀа кхечанхьа рицкъан неӀарш дӀаеллар дуй. Цунна хууш далахьарий, цунна ган йиш елахьарий, АллахӀа шена хаьржина кечдинарг, ма реза хир вара иза. Цундела сингаттаме, гӀайгӀане ма хила, муххале хьо хила синтеме, хазахеташ. Бахьанаш леладе. Оцу некъахь рицкъан неӀ дӀакъовлаяларх, рицкъан кхин неӀ хьуна хьайоьллур яц бохург ма дац иза. Бакъдолуш, Далла тӀе болх буьллуш, хӀора дийнахь АллахӀан хьалха вай еш чӀагӀо ма ю: хьуна цхьанна Ӏибадат до оха, цхьанна хьоьгара гӀо а доьху оха. Оцу чӀагӀоно вайна хала а ца хоьтуьйту, вай гӀайгӀане а ца хуьлуьйту, муххале вай реза хуьлу АллахӀан кхелаца доьжначунна. Масане хьолада ву тахана, хӀетахь ша балхах вохийначунна баркалла бохуш, цо и дӀа ца ваьккхинехьара, хӀинца а цунна вецаш хир вара иза. Цундела АллахӀе деха, хьайна рицкъан неӀарш дӀаелла алий.